Falur hala'o lansamentu ba ninia livru ne'ebé nia rasik hakerek. Serimónia lansamentu ba livru ne'ebé ho títulu Ilustrasaun Rekuperasaun no Konsiensializasaun ne'e realiza iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, Dili, sesta-feira loron 31 fulan Janeiru ne'e. Hahú ho kultura, lia-na'in sira halo dadolin, molok lansa livru, inklui inaugura Sentru Reflesaun. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, nia iha hanoin ida atu halo sala memoriál, maibé tanba la iha finanseiru natoon. No ohin loron livru ida-ne'e konsege halo lansamentu, tanba hetan apoiu husi CDF Austrália, Indo-Pasífiku, liuhusi Embaixada iha Timor-Leste. Ita iha nesesidade para ita halo sentru ida reflesaun. Sentru reflesaun ne'e ha'u-nia hanoin kleur ona, só ke ita la iha be rekursu finanseiru buat sira-ne'e halo. Ne'ebé ita, ha'u kuandu hasoru CDF husi Austrália ne'e iha be, hanesan Indo-Pacific South, ha'u husu nia ajuda nia, entaun nia foka instrusaun ba nia ida militár ne'e, ne'ebé sira mai ajuda embaixada ne'ebé, ne'ebé sira ajuda ida ne'e, entaun ne'ebé ita-nia agradesimentu públiku ba Kooperasaun Téknika Militár husi DCP, em especial ba señór Jenerál CDF de Austrália nian, nia onestidade, nia bondade, bele deside atu rezolve ita-nia problema ida ne'ebé ke sei sai hanesan be dasar ka baze para konsiensializasaun Forsa Armada. Reprezenta ita-nia soberania. Tanba nia mak ita luta, tanba nia mak ita mate, tanba nia mak ita manán. Serva ne'e ita-boot haree, avó Lafaek, ita-nia mitu mak ida be Lafaek, ne'e ka lae? Lafaek. Ne'ebé ita la tau Lafaek iha ne'ebá, Lafaek rua nia istória hakerek iha ne'ebá, ne'ebé ita tau iha ne'ebá. Dignifika tau mós ita-nia rekursus, réplika ba ita-nia rekursus naturais hotu. Osan-mean, osan-mutin, buat sira-ne'e sira hatene. Pérola, buat sira-ne'e hotu, sira hatene, sira presiza atu halo be réplika kona-ba mina, be gás, ita hotu iha ne'ebá, para ita hotu hatene katak ita sé mak tama iha Timor, atu hadomi Timor, atu hadomi nia rekursu, atu serví ba luta ba ninia rain atu luta ba. Títulu hakerek iha ne'ebá, Ilustrasaun, Rekuperasaun i Konsiensializasaun. Rekupera ita-nia memória sira pasadu nian, ita-nia rekursu sira-ne'e hotu, para konsiensializa futurus líder be institusionál, para depois nia serví, nia sai hanesan ezemplu, hanesan be sira be asuwa'in sira ne'ebé mate em primeiro dia 7 de dezembro, sira tiru mate, fureis sira, sira be mate barak iha ne'ebá, nia futar barak. Ne'e ezemplu no valór ida ne'ebé tenke prezerva Timor. Ne'ebé bolu dehan hadomi Timor i luta ba Timor. Istória ne'e ha'u hakerek istória pasadu, ne'e mak ida be hanesan, dehan be ponta de lança e língua de povo, ne'e antes de ita kontaktu sivilizasaun europeia, ita-nia funu saida mak ita halo, ita-nia moris oinsá, sosiál oinsá, ekonómiku oinsá. Depois ita kontaktu sivilizasaun europeia, mak ida Cruz ou Rosário, ne'e sai, ita-nia sai oinsá. I depois ita mai rezisténsia, ne'e, espíritu rezisténsia ou reziliénsia. Ita konsege tradús buat ne'ebé ita labele ba bele, buat ne'ebé la di'ak ba di'ak, ba ita-nia favór. I depois ita hatene halo funu, mas ita mós hatene halo pás. Ne'e. Portantu, Embaixada Austrália entrega salaun memoriál ne'ebé Austrália rasik mak konstrui iha Sisainel ba Komandu F-FDTL. No Austrália agradese no orgullu boot no konsidera ida-ne'e sai istória naruk amizade ho Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.